your blood. This one for Jesus. Ia se whatari mai a ana, wha le lava oe ke ika. Mana ia le sufonga ana, mana ia te le whaftai mo le matango fio leo, o le tatu koe tiwe masani le lava peo no i la vasu tuana. Ia nā lava le alu le tatu e asa nei o le vocal quality, o le vocal polytone, ia o le stage performance, confidence, yeah, mana ia malo lava, ia le mai tau atu lava iwa masani lava o le faltua, I tulanga whapea, yeah, or song selection, it's beautiful, yeah, male, mystery of lyrics, yeah, more beautiful, whaftaila. Malo soi fua marui ala sunga faltua ana, ia ana sau noa tule talenga ia le wila. Ia ele se mea suia ia o le tatou criteria. Paule mele sui ia o mi inga fo ele li ia me se fo ele langina ia o tatou e amata mai ia ile whangale le whaavevela ia le o mai le fiafi ma lo whaaftai mo tu avevela arsi ufonga le sunga le faltua ma lo whaaftai mo le fonga ina ia congratulations se tu fatasi tu au fa mole mo le sunga ia ana. Ada, you sang that song the last time, and you sang it even better this time. It's very hard to start a competition with the first performance, but your voice, your vocals was very beautiful. You worked at the stage well, and your song selection was right on tone. Thank you. Big hand of applause for Anna, please. Yeah, Diana. Ia, o se whakaikainga foi lea mo le au kaupaha. Ia, peia anga whaafonga iei. A e fialu le top 10. O oe amalo malo. Auange koe kawhia se mea. O le a fiafin nei mo oe. Auange e alu e whaikio mai komengi mai o makou. No. E leo sa vea, po fiu, po whai, po au. O oe ngalangi inga le pese. Ia, ai mo walunga ele vi inga o le tua. O le tanto sui, o le aso o mai ai. Mai se patupatele top soa, lilo mai ava. Ia o le anganga fia, o no se taimi mua wa tu fatasi na ile nei fa moe. A o le lango o lo tau paia ma lo tau malu, wa mafu ai, o na tau nuu matino e pe o na iei le so. Ia, sawia, pia o sahoni tātou. Just. Awa wa whapea lava na lofa mai le tue lala. Ai au mai lona tali e tō tasi. Ina ia le whanau se tasi e whaatua ia te ia. Ai ia maua le ola e whaavavau. Siwia! Give the Lord hands of praise. Tau tuana ma oele alofa e pei ona whaia Yesu le whaola Kerisiano o e malama I le maliu o Yesu o le taulanga o le alofa Afa e te tautala I ngana umata ngata Hallelujah, no, so no fa, o te foi a tu soe, elea yo se ona. Ole alofa, ele foi minha batanga, ele sairia, e ia na lavamea, ele
le losi losi le oyai se mi vita ai ufi me uma ile tanu o le lofa afa yeti sto chala inga nana uma tsagata wa helu ai uno so lofa o te foi a tu soi le ai se alma soy ma fa inuma porokota na fo ai e lo na ola ona ole mawalunga olona lofa afa yeti so chala inga uma tangata ma gelu ai no so lofa o te foi a tu soi ele ai o seu Hallelujah. Malo, topsoa, malo sao, ia, tuatu i laulau famsino. Alo vavtai tapsoa. Batungo fie ia le whamboe le fiafi. Great vocals, a funky style, which is very unique as well. You worked the stage well. Great song selection. Congratulations, my brother. Elizabeth Batelli. Se fu manuia lilo maiava ma lo fonga. Ia te langa le sisi tala to le sa no ma ne fu isi swing o le nei po ia ma na ia le selection ma na ia le song ia ma na ia fu isi fonga a lo fa tai ma lo faiva se tu fa tasi to a fa mole ma sunga ya tapso Malo tapso le tapena o le matanga o le pesi o le ngata angal nao me umalawa se fonga lea le tau fai moli mai faftai mo le performer le po matango fie me umo o le te mo uma le peke tato o le tato criteria so le po faftai mo le tapenang Ia, se toi mai patele, tapsoa, le mai apa. Ia, o leo le aso mai ai, ma sui tau vao le aso mai ai, al tamaitai a faith, sui sala. Ia, se mai se patele na moia, faith, sui sala, ia molo na sao ne fiafi. O ne ngalo, o ne nei wha moe moe, sa i le i iaiso mana tu manatu, o le to tele lea, mele wa pupu wa yaso wa fayai au te lol tau sang fou ia ole alus ka ko rua masinga e fayer ka ko show ia tamata ya faith saungi ia so ia Fofaunga ilona mani umalona toe tu Ainai ule miti fai mai ola Ua Yesu Na ia saunia se taulanga moa unei Lau matai ele ai maso ulelei Fesili lo uma fofau pe aisea Le aise sala na ia talia o pua puanga Tu fe anu poma le sasa inusia ina Le aise
sitala Natalia nei faingata na malielo loto ete amoi na lava le mamafa aitasia e afe Yesu le nei taulanga o ai e a ua e mana tumai aila ava o ai e a le tangata ngasala vai moa ua taunu ua mai a ai sipanga o lea o lo ulo tova o ngata o so uleanga ma so usese ina ia mangalo o ulima mavai o lo uleo polo finga ngalo na malielo uloto ete amoi na lava le mamafa aitasia e afe Yesu le nei taulanga o ai e a ua e mana tumai aila ava o ai e a le tangata ngasala Faith, manai al tom fainga. Ya, tuatu lau famsino. Faith, manai al swinga no yai. Manai al swinga le leo, matango fiere le leo ne fiafi. Ya, ole tonga o manai ole stage performance. Ya, na tau yai ale nervous te oil to fini. Ole sound selection. Beautiful. Ya, male vayangun muli. Ya, on mana ia telele fale wina upu. Matango fie fot fe una moli mai faftai. Talo for faith. Ya. Mana ia swing amal vasun te nek. Ai pawal mele swing. Hit come my nerves nai le US ya. Ai fa pe take yourself nga ile tatu semi-final ya lo ino inga tuna e ngalue nga yai tua ave nerves na but overall that was good, great performance. Can you just give her a round of applause please? Malo Faith, beautiful performance. You started that song very low, but you build on it as the song progresses. Your stage performance was okay, could have been better. Your song selection was spot on and had clarity in your lyrics, so congratulations. Well done. Mo Faith, malo lava. Io me vui fa penge, esa ore le upolesko inga fa malo sila ko au. Mai ia ko wo mo le faku o ko mamanga a mangu malol ka ko au o le apeser ka ko fifia a ka ko malolo o le apeser ka ko woki o le ka ko sui ka va o le soma yai LJCO ya maspat patele ya mo le sunga ya LJCO ya malana pese tau va ya wone ngalo ia wa tele la fo I la tau fape mai ia e toi fai ana nei fa mo mo le tau sang fo ia o le na fa mo mo ia o le antoi fa tino ina nei fa mo mo ai o le a omi se tai mi fa tino ai ia LJ ia o se li in toi pa u mai lava o le a fa u lo na fai fiau so we
Ya mas patpatelen na. Ya level sas. Tai lava LJ ya Paul Waisio ya malo sao tawa ya lau famsino. Malo Vavtai LJ, you didn't sing this song last time, right? But what I realized here is a nice tenor style of your voice. And the other thing too, there was great control in your breathing and pausing before you go on to sustain other lovely parts of the song. So congratulations and thank you for that performance. Big hand of applause, ladies and gentlemen. Malole fonga la sunga LJ. Pretty much agree with Savea. Man la yala fu ngi control lo si fonga ya lefu utatu lo ya lo ye opera singers in the house. So congratulations. Man la yala control and a beautiful tone. Congratulations. Fantastic alpha mbole mo sunga ya LJ mana ia te lau pesele na usunei matango fie foli fi au na moli mai ya ngate lea o le tone
naui le ya te oe le tau o matango fia full control mai the stage performance manaya sound selections very nice ya ma tato upu manaya ole vaenga na mau atu ole manava le lava manava lo nge no ka un facing exercise to tampisi ya ele sound on stage manuia ya tola sanga le fiafi tai LJ ia o winga lava ia le songa ya LJ o kanga kai le mu o kanga kai awa ia me lo ai lau pese o le si kenge ma le si kampese on kau kala fiu ka ofi o le si sainga o kanga kapese mon mel kau kaso le si foi la kanga kapese le mu ai on kakala awala ke ika pe o yese kanga kau kaso o ko ainga le lo pe pese awa e ke vai ia lua ki ngau ka ringa o langa ka ringa o pese o tanto sui ta van so ai se tasi o tamai tai talvau mena faftai ya mais pat tele na ya kalo sia ele kau kar so ol mai kai le mena aya o isi o ma ko ye ila nga musika o nga on na nga lua le o ye le kai mo ya o isi winga na o le au pepese ya Test. Check. Thank you, Jesus. May God bless you all tonight in Jesus' name. so we are
fa mo pese matango fie ia tu lau famsino. Le pese le original la. Pos pese se sina lo suina. Pos pese tu sia lo sunga. Ya malo. Ya mana ia tele. Mana e fe un modern ne fiafi ya te lo uso e mese so fine mena. Fa tai mole tapenanga le fiafi matango fie. Su fonga mele maua tu. Le tele usi au pese tamaiti. E fenga tai ona follow. Na follow ile leo le isi tangata. Peira ona maua atu mana ia tele lua tu e tumalo seu tama matango fie ne fiafi. Yeah, Michelle stage performance, manaya tele, sound selection, manaya, mystery of lyrics, manaya fi amun moli, Manuel ne fiafi, yeah, fa Manuel fo ile chocha penang. Here we go again. Talofa Mena, how are you? Good. All right. Ola Whitney, you got a lovely, beautiful tone. Oh, Karamanaya. And of course, your dad was helping out with that duet. Beautiful. That's a very good combination. The chemistry and the confidence, I could feel the song. I could feel the song. And in the song selection, beautiful. Well done. Okay, no lyrics of that. Well done. Once again, congratulations to Watasito Alpha Molmole. Palova of Talofomena and your father. This is a beautiful father and daughter duet. My observation is this: there were more parts of the song that you were in unison at, in which I feel that there should be some harmony and harmonizing when you split at some part of the song. But it was a beautiful overall. Congratulations and thank you for your performance. But tele tamatai mena ya masana tama. Ya o tanto sui tau vao le aso mai tama matua ya fiola Iosua. Mas but tele stasin ne tama na malanga mai Samoa. Le fie iai le nei tau vanga. Ia. Ia, o le sunga ia alfaio, o lo ngafa mal tanto microphone. Testing 1, 2, check. E le fai a inga. Ia. Patalo fatu ya te osto. Au sawa le, with our hope, walk the shadow of a man, and then the hand, and reach downwards, then downward, just one touch, and the moonlight began, and the old rugged cross made me friend. In life found Christ and and I praise you.
was wrapped in a gloom. And then when the Lord reigns forever, till the cross of seal me and yes, ito ay may sabat-bat tele. Tumamtua ya Fiola Joshua. Hello, Vavtai Fiola. First thing I want to tell you is this. As you cross the many miles and oceans to come here for this competition tells me how serious a man like you today. Now, another thing that I want to say is that your control of your voice and pushing out that powerful, it's wonderful. Congratulations. Big hand of applause. Talofa Fiola. Mana ia matango fie le faso le nia fiafi ya ela I le vingo le li usa e fungaina. Uti a crifo le sunga ya le ya taua ma la ia si fonga ya techniques ma la ia le quality o le tone ma la ia foi la usang le afu ngai le filfilina le song. What is it? Song selection, and that reflects reflects your tone, the richness of your tone. Well done. Te tu fatasi to alpha mole sunga ya Fiola Vavtai. Fiola, malo Vavtai lava mo le tapenanga matango fie o le tone. Yeah, now ya te you have already. Yeah, we had to for talent. Stage performance, very beautiful. Song selection, mana ia fetau ile lei mo le tone. Yo kama ko inga H level ya ilo sunga fetau ile lei ya la mo le pese. Le vanga muli o le mystery of lyrics, matango fear fe mo le ne fiafi. Ya manuia tau fainga le fiafi. Lava yo mas patele ya mo le tamam tua. Ia tatou sui tau vao le aso mai ai, tamaitai, ia praise vinga. Ia mai se patele, praise vinga, ia molon sao, ia ilana pesu tau vao. Ia whaamtai alo tau mamalu, ono le lango sua, ia ma le au mai alo tau tau vao, ia upatino ile nei whaamoe moe. Sauni, sauni. Bene so sili lona taua. Uma wae oe ma ulea wanua.
sao ila utapwainga Mwanao Yesu efa olaina itaua Ele le faife au pole tele au oloa Fetala Yesu no le fai le fina ngalo lotama Oh, il est pour Oh, et moi que riso et moi et tout Oh, we know fantasy my ola Oh, ta offi ma wilana upu Oh, le naso Il est tout my low ainga When I oh, et tout iluma Oh, le tout Praise. Yeah, tu le lau famsino. Praise. Mana yelo chapenanga le fiafi. Mana yelo la e. And you have nice smiling le fiafi. Yeah, matungu feel the tone. You know what already are oily the talent. Le we at oil talent. Matungu feel si fonga le fiafi. The stage performance #1. The song selection mana yer fi aule na moli mai wa mato uma matato uma ekakukeo umai on milna le mystery of lyrics very nice five time wal tapinang ni chef Time for praise. I can only say one comment on one thing. Full of energy. Congratulations. Well done. Powerful. So, give her a round of applause, please. Hello, Grace. I'll tell you something about this song when it first came out in English. Please, Mr. Please was one of my favorite songs growing up. And what I see here is I loved your gentle touch and approach to this song. And when it was built and lifting the song at the end, I wonder how did you sit down and translate these words into Samoan lyrics? They are beautiful. Congratulations. Big hand of applause for Grace. Malo, praise ya mole pese matango fie. Ya kauleanga fo lo karoko a. Fa mayo manga ya le ofo praise ya lo of. Fifi, ya musbet patele mo praise. Ya ole Suita Vale Soai, Lelio Lawrence, George Nansen. Musbet patele. Je fallait écouler au lit. Et à Zouya.
Le sofa Yesu Keriso. Amen. Amen. Ya, whakalinga George. George, whakalio. Tali mai nā George, Lawrence. Ya, pengi siwang kamai ki kuala wari Oh, ya. kau Mauki kai. ngoa kua kamai. Ya, Matau tia. lau whamsino. Lawrence, George, and Nansen, but the lead singer here right in front of me, I can just reflect upon when I was a little boy and started performing at your age. I was going to have a good hiding from my mom if I don't stand up and sing or cite a. But anyway, look, my brother, my son, you have a great future ahead of you and your two brothers over there. The singing was okay. The dancing was great. Keep it up. I can see you go as far and as long, and you'll enjoy performing arts in the future. Congratulations, my son. Thank you. Talo for Lawrence. Oh my way. When yeah. Somewhere in my sheet, like a full mark for one of the criteria. And then I'm looking at your stage performance. Well done, especially when you have your cousins or friends helping you out, and that makes you feel comfortable. Well done. It's a big difference from last time. Tonight, beautiful, well done, congratulations. George, the song you sing the last week, yeah, ole swinga te lelo il pesi. Ole last week, le sa yese me pesi shop, il leo swing ol pesi. But tonight, they say me leo fair too beautiful. Man, you have the whole package tonight. Congratulations once again. Yeah, Manuel Church Elatali. Ya, tuamai sebat batele, moleli George. Ya, marana usiva. Ya, beyo na yele lanto saul ni fiafi. Ya, ole sui tawang le soai, tamaitai. Ya, Sonia, Marina, Sue. Ya, mai sebat batele. Ya, setatsi tamaitai pese, Maile West. Ya, wa awai mai ya mo tanto tawanga. Take your time. I want to pull it. Yeah. Test. Yeah. Well, this song is called "The Promise." It's about when our Lord Jesus was alive before he was crucified. Yeah. God bless you all. Said that I would give you silver or gold, or that you would never feel the fire or shiver in the cold. But I did say you never walk through this world alone. And I did say, don't make this world your home. Say that fear wouldn't find you in the night, or the loneliness was something you never had to fight. But I did say I'd be right there by your side. Thank you, sweet Jesus. And I did say I'll always help you fight. 'Cause you know I made a promise that I intend to keep. My grace will be sufficient in every time of need. My love will be the anchor that you can hold on to. This is the promise
you'll surely be despised. And I did say, my ways confound the wise. I didn't say you'd never taste the bitter kiss of death, or have to walk through chilly Jordan to enter into rest. But I did say I'd be waiting right on the other side. Yeah, yeah, yeah. And I did say I'll dry every tear you cry. 'Cause you know I made a promise that I'd prepare a place, and someday sooner than you think you'll see me face to face, and you'll sing with the angels and the countless multitude. This is the promise. This is the promise I made to you. I don't know where you're walking, but He will pursue you. You cling on to the one who will never let you go. He's able to do marvelous beyond anything we could have ever asked or think. Hallelujah! So just keep on walking, don't turn to the left or right. And in the midst of darkness, just let this be your light. That hell can separate us, and you're gonna make it through. This is the promise. This is the promise I made to you. Oh, this is the promise. This is the promise I made to you. Amen. Ya tu mai sebat jelena tamata ya Sonia Marina Sue. Ya, le lo fam sino. Sonia, Marina, I think just only one words to explain it. The one did I want to say tonight. You have the whole package. For 4 criteria, you have the whole package. Congratulations. Talo for Sonia. Hello, fella. Now you done it again. Well done from last week. Even better this week. We're looking at the criteria. The first one is the vocals. You got the quality in your tone, the technique. Well done, nice, beautiful. The control. Well done. You've done it really, done an amazing job controlling that song. Anyway, so the chemistry and the confidence, we could feel you singing that song. Beautiful song selection that showcases your strengths and the beautiful tone, beautiful lyrics, beautiful. Congratulations. To Alpha Mulmule. I totally agree with my fellow judges, Sonia. Absolutely a beautiful promise, as the song sings. Hello, how are you, my country girl? Very well, thank you. You have continued to impress not only myself and the fellow judges here, but also our audience, because you defied the odds because of the selection you have as country singing praise of Nashville and Tennessee. If you make it there, you make it anywhere. Congratulations, big hand of applause. Thank you. Ya, pa te tele tamaitai Sonia Marina. Tanto sui tamala so mai te tasi tamama tua ya fuimono ngaluenga. Ya se mai se pat tele tamama tua mono
ia waso na sao tātou tauwanga. Ia, o tātou pesenga mabihinga o le tua, ia tātou te langona I lava le mawhanawhana, ia esi fui whalongona, ia o mea tātou te whaia, ia mamamoli atua I le vihinga mo le tua. Ia, so ia. It's my desire to live for Jesus. It's my desire to be like Him. Though often I feel and cause Him shame, it's my desire to live for Him. If you could see where Jesus brought me from to where I am today, then you would know the reason why I love Him so. You can take this world, its wealth and riches. I don't need His fame. It's my desire to live for Him. It's my desire to help someone today. Oh, someone may have failed to see the way. I sure was once so lost, but He found me where I was. Thank you, Lord. It's my desire to live for Him. If you could see where Jesus brought me from to where I am today, then you would know the reason why I love Him so. You can come on, take this world, its wealth and riches. I don't need His fame. It's my desire
the Lord. Ia, Amen. tu atu i laulau o whaamsino, ia so tō whinangalo fo i sao. Fui mono. Amen. Talo whelo whionga ringa whtas. Whaftai mole whawi whianga nei pō. Praise the Lord. Ana whape tele ni au tupe. O te wala au whapitoa ia te oe te sau o te pese. Praise the Lord. Ai maasi siva ma se teine o te alo whai ai le pō atoa. Amen. Ona o le malu tele o lo si o whonga. Hallelujah. E ngā tete atoa i lo tino. Praise the Lord. This is a gospel song, but played with a steel guitar in the background. It's almost like a Hawaiian song. Praise the Lord. It is so beautiful. Congratulations for that. Well done effort. Ladies and gentlemen. Talo fa wimono malo le fonga ma se foi lo sao ta o le nei afiafi e wal fa fonga ta to walaulia ma se foi sa mo si la mio mai a fo nei e le sista la to foi le o ma sao no ia le atawa ala talent to fetu ya ale o sao no le atawa. You got the whole package. Well done. Congratulations. Tu vatasi tu alfa mole mo sunga ya fimono. Pio Swanky. Oh yeah. Manol se fua ngaluenga mono. Fa tai molo sao matango fia le fiafi. Ya o te loa ya o lena e sao lo fia tau va ya ai motino lava ya o le te tapena foi e te fia manu malo a lo twa te joy. Ya congratulations. Ya fa manuele tu e sao ni atu inisi vaengo la sango ni tau vanga. Thank you. Praise the Lord. Ia, se toi mai pat tele na fionga ia fui mono tu samana sao taua. Ia e lua me ai o le siva il po a koa por ka al pese ai pese fui mono ia e sangiti vos a sabea. Ia o tanto sui tau va o le soai o te maitai o ruana selau. A mai pat tele se tasi ia o sui talavou ia o mawhai ona tanto fantasi le tanto tau vanga. Ia ngā skouruanga. Ia, malo. Ia. O saoni luana, ruana. O le kamai kainge, ngā levanga kau whasa o mailonga suafa. O ruana. A o luana sa o walawina ai. O kankoe whasa o ia roana. Ele maualava lenkoe whasa o ngile fiafi. O ruana. Ia, sawia.
Ruana Selao. O lesi vai ngal pese Afrika fo ia. Ngana Afrika. Ia fa ise yo mo kangole fa malama kwa kere au iai. Nga wa o au iai fa Afrika. Ia ai fa msingo mai me ngai ke malama mai. Mas batele. Give a big hand for Ruana. Ruana, your voice is amazing. The talents you already have in your hands, you know. Now you have to oil jalini. Yeah, you have one will fai. The tones look so beautiful. Yeah, on stage performance, confidence, number one. Song selection, mana ya tele, malo, mystery of lyrics, can't explain it. Very nice. God bless. Thank you. Sorry, I have to say Ruana. Sorry for the mistake last time. Anyway, but Finally. congratulations, lovely performance. I'm looking at the criteria, and I think I got the ticks for you anyway. But well done, congratulations. The vocals, the tone, quality, with the techniques, woo, beautiful. I don't think I can do that, but you did really well, and you managed to to deliver that song beautifully. And do you know what? There was a part of the song, a different language. Do you know what? The way you deliver, I could understand that. Well done. Beautiful. Give her a very big round of applause, please. Ruana, these guys have said it all. What I wanted to say to you tonight is unique. There are two kinds of voices and sounds. One is a very nice, clean sound. The other muffles all the time. And want to say this to you tonight. You have a beautiful, clean sound. And what I want to say, you keep that clean. It is a beautiful quality kind of voice that people want to nurture for the rest of their lives as you grow as a young girl, and beautiful too. Big hand of applause, ladies and gentlemen. Malo Ruana. Ia o tantou tala au le li o kas na onga atu ia te au tapiano o ia voi lea o lo ngafa ia mo tantou backing track ia le li o kas sala. A whasa moa ia le whaafirika le nsawan nei le pese o le afi e vevela pe a le lavatongi mo Ruana mo le au whaamsino. O le tatou sui tamā le aso ai a mais batele SJ sui malo. Ya, sumaya se tasi foi o ali pese matua se toi ultaia foi tamā matua ia il nei tauvanga. Ia, e whaafitai lava, ia, i le langolong mai, al tātou Bluwave TV, tau te iae, whapefo i le fionga, le alo alii, ngalumalemana, tai ngalumalemana, ia o mafuai, ia o na mai moa, ia na mautele o le tātou atunu, i tāwhai fi o le lololangi, ia o mawhai ona o atu iai, ia le nei whaasa launga, o ia e whamarulu atu e lei se au, o le whatu au vai atu e tala vau lava SJ. Ia toi mas patele mo SJ. Imana tua me fanua o que te semane me fanua na futotai me faula se me afainga ta o leva ai atu i
tinga ole saturo olo otuma irunga olo na ola natsu inatsuma ile lofa o emo usoe ietao Sau talia nile faula Nato atuli matangia lo utamae Lene ibu be amafai ia amesi ai awalava me ifaya olo ni loto lo utamae ia faya lo fina alo Olo na ola natsu inatsuma ile lofa Mo oe mo au usoe itao ola Pe mama ea iate oe ona tinga Tula ia masau taliane le faula Ia sau mea e fai i le lofa ua faalia mai Korokota na fatina ilona lofa O tatinga mabuabuanga na ietau avea Male alanga ua taunu ua mae Olo na ola natsu inatsuma ile lofa Mo oe mo au usoe ietao ola E mama ea iate oe ona tinga Tula ia masau taliane le faula Tula ia masau taliane le faula Mas bat songa ya este sui malo isa od kala longku I busala moasieli Ya, tuan tu lau famsino. Yeah, malo vaftai as Jane. Ole me mua leo fa banatu mai chao. Also teibo talavou ia le uso ia to ala e teru mai le ngata ula ia sau. Ole leo le ta ole leo mama. Lesa au komeni le la a clean voice. Ele muffle ele fa pertania le da. A ole ngana fa Samoa ele fa le leo. It's a technique to fo ile leo fa when fa una fa ngamba yai ia tu ole fa I ala ia se pese po le fa leo ina se pese. A o upu fo isa fa ngaina e momori el sa vali
le neipo ese le matango fie. Congratulations, fa malo fa time se pat tele na. Talo falasunga SJ malo fa time o sao ni va ngala fiafi. La fu nei na no fa pia ile saunga ngasunga ia savea. O la fu nei o le tong le fa longo le va ya sola ha le man nei o le fiafi ni le wa e au mai ia vi ingo le li beautiful ese man ia man e si ufonga o le ta o le piua savea ia ma le piua si ufonga ma lo fa aftai mo lo sao o fe au ta u fo le fiafi ia le tau filingia to matou ya to fie se lau le mai mo mai ma lo fa aftai. Congratulations to fatasi to alpha molbole sunga SJ SJ ma le lu stai ta mamul tina ma na ia tele le performer ne fiafi ma na ia le tone ma na ia tele tone finger tone ne fiafi stage performance confidence ma na ia ma lo na le pese le mane le feau ai le tele mo ino le ki o pese ai ese fo ila apatuna le ke sa mai ai o la tala ye so perfect so beautiful so fa time le tapenanga le fefa mo le tua le fefa de mais patele sei sui malo tato sui tau vale a somaya ia mais patele Raya Marcelino. Ia, awane ngalo o le pola vale nei e mau wireless do se fulu pito ilunga o le amfai ona pese il poa taiao mo le tanto semi-final taiao to se fulu e pese ai o le asa to e mail to lima o le asa foi o le a pese inisi fetu ilonga o le tanto atunu i mea nei o pesenga e pei o le tamaitai ia Annie Grace ia whape foi ia le maitai o Sarah Jane Auvaa, Langi Alo, Saia Frank Sola, o Misi Lukisua, Shadow Avia, ia whaisito tele o tātou o lātou o le a whapenau na whawhiawhia i le a piafi. Wow. Ready, Tātou Raya? So we Ole upu
se matele, matai ya raya, ya va pe foi, tamam tua. Ia aile ya maya ya fai unha famsino a se lo fangia ne lava il tanto au tau maftapa o no ne lava lo toa e fa saina fa mole mole ai wa yesi no fuanga i luma tu i io no lo talo mai il sunga il fa fia ngai fa mole mole ya le lau famsino Raya Marcelino, malo multa pinanga, ole voice, ole leo ia, ya ole vocal, ya na umana il tapinanga, ya chamufai practice, ya wai a practice to anga practice, ya tili lavo ona mana ia ole tone, mana ia tili mafa, mana ia tili vainga ole ma ia stage performance, malo faftai performance on fiafi, ole song selection, mana ia ya o upu ma na ia upu ne fiafi pe ona mai le fi au male upu ne fiafi ia le fa tawe ina fo na ta tu malava man wia le alo atu te ul manga ne fiafi ia fa talo fa tu il tama ia malo walo il tama ta ia Raya Marcelino ia ona usau no atu le ftolenga ia le wila ole sao ta ua manaia ole beauty ole afonga ole performance ole afonga le original song na fatwina pesa ngapati ai o te mama lo walo ia le utu fatasi le o moli mai au ia ela ile musika o ka se manaia malo faftai ia te o te mama faftai te mai lo mana ia fo ia mes fo lango ino le alo ia ma le moli meli taleni ia taleni tauna fa ilo ia fa aftai mo sa ta ul ni va ngale fiafi ma lo fa aftai tu fa tasi tu au fa mo bole Ja, hallo van Raya, monsieur Taba, se wo mai fo ia te au le tele o tu sanga. Ele ma faio da tu au no ina le Taba ia le tupulanga ale kalesia. Ja, fa mo fo ia o por pese sa langina ma tu sia. E fa te tau lava le tapu e ina o le soifua au ono tupulanga te lavo. Well done. It was a beautiful song and beautiful performance as well. When we are telling there, if you have much but tell it enough, I'm money. Yeah, te tele Raya, ia fa pe foi. Te mam tua. Yo tanto suyo le so ai mas pat tele tangaloa kiusome ia molon pesta vai ne fiafi. Ia ele o toyumi ia olo ia mai a ia tangaloa ia on the toilet o tato sui tau vai to lima ia ele o toi umi foi ia on tato antule fai ungol nei fiafi ia so ia Oso ile pasi masavali ile ala ile ofaya moseisi au Yesu lava na etu alelani ona oau etu ile ala o kalilaya
fiata uleme na e whaia moau. Hitting the road one more time, leaving the wife and kids behind. I'm sure we'll never do this for nobody but you. Ooh. String my guitar, back up my clothes, get off the bus and get off the road. I never walk out the door if it wasn't for you. But you left heaven for me. It's the rocks of the shores of Galilee. Oh, you gave yourselves at Calvary. So I gotta go and tell the world what you've done for me. Amen. Maloilo, yung tangloa, ya, tua jolo lau famsino. Aloha tai tangaloa o le pese lea sa e whaaleo ina nei. O se pese matango fie i ate au lava. Mai o lousi ufofonga e whaali mai ai. E tele tau sanga o lou experience i le pese. E mafua lau tala le da. Ona o te iloa le lei lau tau fiofi i umaya i le leo. Le ala fole na e te le struggle ai. Mai pe fole le te tau manava. Ai sisila iai. O le mana iai o le control o lau pese, o lau manava, ma le tau fiofinga o le leo. O te mbole atu le nganga whaftai. Mai sisi pat tele lava le nā, ma le whionga tangaloa. Soifua manuia tangaloa. Ia, ele sisi talai toi whai atu I lunga le saunoa. Ngale o saunoa ele a taua. Ole ai e ila uwhapipi I le saunoa ngale a taua. Si ufonga ia matoi matango fie. Ai ole pese fu ile sa e fonga ina. Ia na la o showcase ai lo si ufonga malo whaftai. Ole fe aule na mori mai. Ia ele tau mate. Ia, ole wha tolo ina asa moa. E sere mana ia tu fatasi tu au mo tangaloa fa mole. Talofa tangaloa. Ya. Ola uwa ai mala umai tau nei fiafi. E whape umale o to ina reo savea si ufongo savea. Peo na mai tawina nei fiafi. Matango fie lau tapenanga. Matango fie me uma nei fiafi peo na ili tatu
koe tiwa na umai stage performance, manaia, o le sound selection, manaia, ia mystery of lyrics, manaia tele tapenanga vi ele li, paftai mo le tapenanga mo tango fie. Ia, se toi mai sepat patele, tionga ia tangaloa, ia tusai malun sao tau ne fiafi. Ia, ole aso mai ai, ia masitasi tamam tua, tanoai mi kai le lafo. Mai sepat patele, ia, se tasi fo tamam tua le tanto tauwanga, ia, ai, olo o iai le taleni, ia, ua whaia la basona sao, ia, e tusai mal tanto wha moi moi. Ia, sawi. Precious Lord, take my hand, lead me on, let me stand. I am tired, I am weak, I am worn. Through the storm, through the night, lead me on to the light. Take my hand, precious Lord, and lead me home. When my way grows dreams, precious Lord, linger near. I am tired, I am tired, all the time. Hear my cry, hear my call, hold my hand, and lest I fall, take my hand, precious Lord, and lead me home. When the darkness appears and the night draws near, and the day is past and gone, at the river I stand, guide my feet and hold my hand, take my hand, precious Lord, and lead me home. Precious Lord, take my hand, lead me, Lord, and let me stand. I am tired, I am weak, I am worn. Through the night, through the storm, lead me on to the Lord. Take my hand, precious Lord, and lead me home. Lead me home. Praise the Lord. E kere au po e whamukala i bis whapea. Au wa, koe ngā si whonga ngei. Pea voilele lau kango whonga fo imagine na voilele. E o usala mō au ke mai pea wai ulpua. Ko haka kangi au ke le koe. Ia, anganga umar pese o kai au koe whaifo. Ia, tau sino.
Tango ai. Se o tu vale visi de fiel ma tu lo sei fu. Ko alu fukas. Lo piang al fam singo. Le la sa vali le ono sumal tot. Woka. Oka semana ia. O lo te mana tua la o comments le verso na te. E lo si u fonga. Ai na fa per so nonga savea. No e mo aku e fa seina le savea la comments comments. Ale la o mai tawina le fiafine. Sa ol comments savea. Pastai lava. O le koe tiwa atoa lava, matango fie me uma, il tapenanga. Whaftai lava mo le tapenanga Tanoa. tanoai, e vi ele tua me uma whaftai. Thank you. Talofa tanoa ai. Se fu manuel lo piang. Malo fonga, malo mor sao ta wal nei vai ngale fiafi. Ya le asa ko meni le ata wal vasun te nei sa te na i masunga ya le wila. Awa wa ya tu ma wala ko meni pel vasun te nei. Ola ko meni. Well done. Beautiful, powerful tone. Beautiful. Or fe auta wa. Ai la le fu mak le la vatu ya o il bon nei. Ole fulma sole le ma se fa le tono lo fonga inga o lyrics o le pese sa wa Thank you. sa wa ya tu vata se tu au mo sunga te noi fa mole Voi tano ai le se mese se o te tau tala ai. Ai o le pole nei, o whaatili ai. Your voice can actually make you feel young and look young. Thank you. And tonight was absolutely amazing and beautiful as well. Congratulations, my brother. James bet Thank batele. you very much. Thank you. God bless. Ya tanoai. Mikaele la fo. Ya moka ko wai ava. Po lea le ika lu for kua ya oi foi le wa alu le po ya lu ki o ngama. E mawal ko nga si fonga lea. Usu wa kere yo fai ko. So ia. Le ma fai ya. E paki se ko ma le skoru le piko mai ere ai nga kangwa. O e mele maana. O e mele maana o nisi o wole tina matuole e luma i. O le paki se ya tanoi. O keri pokia o rua i rua. Kaukonga pe o rua. Amai se batele Jerian Siliva. Tasi sui talavau. Ea mo le nei fa moe. Ia sailonga foi lan tam fai i vai aso o teo. Ia pe ana o fai atu ia o sion grandfather na valau mai ia o mai ele ula si le leo lo wa finene. Ia awange e ku e lalo ko inga ave o mai ai. So ia. Good luck. Down on my knees, and with every pleading word, thy comfort I see. Though the words are slow to come, my thoughts are racing by. Peace fills the room, thy spirit is nigh. He hears me when I'm crying in the night. He hears me when my soul longs to fight, till the morning will come and the light
Yes, it's a mas batele, the my Nigerian, ya malon sao tawa, yeta to tawanga, ya tuatu lau famsino. Chariot, I can certainly hear you from here. It's such a beautiful, amazing voice. You didn't sing this song last week, right? Was it the same song you sang last week? That's right. That's what I figured. You did. This is a different song. Now, do you know who sang this song? No. You don't even know. But I tell you, if I would have known the person that sang this song and wrote this song, I think you really, really own this song. And you're the Mariah Carey of praise. Give up a bigger hand of applause. Talofa Jarian. Yeah, funny. Should I say something or Leah Towa has said it all? Anyway, congratulations. Looking at the criteria, the quality of your tone, or look at your vocal techniques. I like the way you control that microphone and the beautiful sound that comes out. Beautiful. I could feel the song, the chemistry, and the confidence is beautiful. Well done. Song selection, I'm pretty much sure that's why you deliver that beautifully, because you selected the song that suits your voice. Beautiful. Well done. Give her another round of applause, please. Say, well done. Jarian, I just say one word to put together the whole criteria of this competition. For Favainga or the tattoo competition, I do for the CNLFF. You have the whole package. For Taylor Multapenang. Taylor. To mas batele, to my taya Jarian, Siliva, a belon sao taua. Yeah, if I'm not joined to one fire now we not to ne fast long to sound long mai al Bluwave TV tau taya e fa pe fo I le fionga yang an man tai ngar man. E ai se tasi o lo fa pe na fa tal wai lungo tato comment section le leo Williamu man savai au e te fa le ngai na tato fa moe au mai le me na o ai o matua ai au te lau vale lunga a mai le me na fafanga ai oi ai wole a mai le me na o ai oi ai wole mai me na fafanga ai oi o matua malo fa lo fa tai o tato sui o la soai mas patele Samuelu tui poloa a mas patele Samuel Lucio, tai. Ia o kangaka ngi faleanga me ka faleanga ko im ka ko me o ka ko woile di ia ai so ia ela malava le fili ia o kangaka ngi lau kede mo faia mo se pa ia le faleanga me mai lunga ia so we the singer Sa taulo ina
la to fata wemu maamusia Bless you all. Mai se patele Samuel Usio. Siu. Se ako kako. Ia kai mie. Ia e wilai kako ia ngalo ako merele. Ia lau famsino Samuelu o lau fe aule na moli mai o le matango fie ia. O le look forward lea ma le aim lea ale Kirisiano ina ia talia umali mele na sa unua le fiafi. O le leo wa imanga ia beautiful, very beautiful. Kailo ai se sime ko e fa makala ile leo na wa mo ia te o taleni. O le stage performance confidence ma na ia tele ne tamo fai mo moli me fe au. O le tahua le nā le fiafi. Song selection ko I sut le leile leo mariki na usu na le pese faftai. Mystery of lyrics le ai ma se me po ai la fa longo. I la lava ia fa longo manino kilia ma mafa ma le tong faftai mo le tapenanga. Thank you. Talofa Samuel Usi o sa ola le. Talofa lava Usi. Tai. Ia malo fonga. Malo le tawatai. Ia a me se foi lo sau ta ua. Ia ele nei vai ngole fiafi. Ele o to luma to fa masino. Ia to tele ia Samuel lo fa masino mai foi. Overall, ma nei le tapelanga, ma nei si fonga beautiful tone yo tamafa. Tolo ia tamato ina yasola ya mane full fe au mole nei fa moi congratulations to vatasi to au fa mole mersunga ya Samuelu Taylor. Talo fa Samuel. Talo fa lo sum savea. O mai oi. Ma via fa tai.
Matu ai o le matu tala le na. Malo so whaftai tapenanga le nei po. Mita lava foi o tau nei o tino mātutua. A o lo a vea o tau ma whetu pupula ma ta iala. E whai ma whate ta inga. Iai mātou o le tupulanga talavau. Congratulations, whaftai mai se pat tele le na. Samuelu siu. Fa malulu atu foi. Ia ono le mau le o le fai o tai mua se uso. Ia a mai se pat tele. Elia lolo uta tasio tato sui tauva. Ia e malanga ma mai Wellington. Ia se tasi fo yo sui e se le pisi. Fa no mai lava lona taimi taua. Ia walo na sao. Ia wan tanto fa moi. Ia fa tai foi. Ia le lava papale ma tele tanto tunu. Ia fai ona mai ia tanto fa salaunga. Ia so. Ia leli. Praise the Lord. Hello. Amen. Wato atele o e wa mori mau o lea o la ulotu e te o la lava e pa ababau aele to e pana ulava pa e salabo i le anga sala le mapai ona e loa le tua palo na mana e au ona to e pana upoina lo langa e au ona toe pana upoina malo uanganga ele ole pana umai le manava a ole vai a tomale anganga e au ona toe pana upoina lo langa mapai e mata e lua ona e loa tule atua Whanau mai le tino e mana o mia lona paalua Ona tasia i lava le ola wati A olo tina pala mama nogi A olo wanganga e ola pea mabibi i le numoni E au ona toe pana uina lo langa e au ona toe pana upoina malo uanganga ele ole pana umai le manava a ole vai a tomale anganga au ona toe pana upoina lo langa hale vai ma ia pa atofu ele olo tino ya mama au Yesu na ia pa atino yo ane pa atofu Yesu ile vai anga pa ia pa amalu malu mai au ona e pa na upoina de i etuai e au ona toe pa na upoina lo langa ona toe pana upoina malo uanganga le ole pana umai le manava a ole vai a tomale anganga au ona toe pana upoina lo uanganga e au ona toe pana upoina lo langa e au ona toe pana upoina malo uanganga ele ole pana umai le manava a ole vai a tomale anganga au ona toe pana upoina lo olanga e au ona toe pana
Elia lolota to mais batale. Yes. Ya, tua tu senga fam sino. Alo whaftai Elia, taua tele I pua le pese pea no whalongo tu I se whai upu mua fo le leo le anua lau whalua. Hallelujah. Pele o le tali o le si pese. O le oti whalua e whana poina. Praise the Lord. Nata ngo fiele pito le pese. Ina ia uone I tau tuli mo moe le. Yes. Ia le tātou audience le nei po. Whaftai malo sao o le tino matua. Whati te inga le lei o lo whaia mo le tupulanga Samoa. Ia, manuia le whama mo le nei po. Yes. Soifu manuia Elia, mana ia le whaasoa le niva inga le fiafi, ia le vi inga le li. Le wea tau au o le me pisinta ua. Ia le ua e sao le quarter final. Malanga mau mai Wellingtoni. Ia la fui whaafonga mai nei o tātou a inga I Wellingtoni. Wa o le tātou tau wanga nei. O le tau wanga ale a inga o le atua. Amen. Ia malo whaafitai lo sao tāua. Ia la fui meo iai. Ia whaafitai vi ia le li. Beautiful, well done. Te tasi tu au whaafitai. Tu whaatasi tu au whaamole mo le sunga ia Elia whaafitai. Atai. Elia, tuloa upa ia mo malu wha le tua. Ona umai taude nei fiafi. E sere matango fia le fi aure na imamori na mai. Ia, o kere iroa la wali, ia po umawhanga ufo, inga la uwahenga eko. Hallelujah. Ia, ai whaafitai rawa le fi au mamori mai nei fiafi matango fia. Ia, o le tatu kwai tivio. Tik umawahenga ngai wha, matango fia, tapenanga. Whaafitai lolota, mole, tapenanga le fiafi. Tai lawa tau sunga pamsino. Ya. Whaafitai mo lo sao matongo fie, Elia lolota. Mais patele, ma tau walunga foi lea, whaalava matweo, ia, mo lau pese tau wāne nei fiafi, ia, e tātou tele, yo o antu tātou whaamasinonga muli. Ia, e toi whaafitai atu ai, ile mai mo mai, ile matele o tātou o tunu, mai lava I tawhai fia, ia, o mau mai nei whaasalaunga, ia, o nau whaalolonga, Bluwave TV, tau taiae, ia whapefo I le fionga le aloli I ngala malimana tai, ngala malimana. Ia, sawia. in
Tamali wese lo ufa aulae ya etali la tangi ifamanga alomaya awa tamali wese lo ufa aulae ya etali la tangi ifamanga alomaya ifamanga alomaya. Whalava matawheo, ea malansao tāua, oka, mga yersi ufongo le, talavou. Ia, lau whamsino. Whalava, matawheo, matangofia lau mboli na mengal whi aulea, o le taun lava ia, ia pēr nau whai atu o le awa, ia te oi o ao mawhanawhana, ia lo si ufonga, o le controlling, o le mic, ma mea umawhapena, very strong and very clear, your voice. So, ma ia kere le leo matangofia me uma, stage performance, manaya, or sound selection, manaya, ia ma le mystery of lyrics, ma lo le whaea le fiafi. Say, me le te tu fat o le tato contested mori fa mole tu fat tasi to a mo sunga fa lava ya ma lo so fu fa lava ma na ia le lo sao le nei va ngale fiafi a me sil tato tau vanga but at least you made it through to the quarterfinal. Well done, congratulations. O le te tonu fo ila ile saunanga sunga ia le wila ma le ia le powerful lo si fonga o le message lena ta momoli mai ma lo fa aftai ia tau le maltato fa moi. Once again, congratulations. Give him another round of applause, please, family. Mole, tai. The final comment tonight on the last performer, Mr. Matafeo. People have said, my fellow judges have agreed in that term. You used the mic and good working of the stage as well. The voice was beautiful, reached those high-pitched notes. Congratulations. A big hand of applause, ladies and gentlemen. Whalava matawheo, ia maltato sui, ia ua whae uia ili tātou tauwanga ia i rene he fiafi. Ia a oalo ia sunga ia ali whamsino, ia mo lato whae unga fōi, ia e iai se tina sa whapea o na le mawhai o na wail tauwanga, ia ai se whai sona sao, ia i rene he fiafi to vai o se whawhia fianga, ia ai tātou tele ia o atu lesi vaenga, ia o le tātou whamoe moe, tina ia salu, ia fio maia, ia molo pese rene he fiafi. I like to
mai lunga fa malosi mai o tau au. Ia, o le alpese fo I tina. Ha? Ia, fo le pese. Wala fai mo exercise. Ia, o le mga umia le ko lango le pese. Ia, se tulai mai, e lango le ma pese fai tolua, le fatoa o nei. Shake my ngale wa level afi o sa fai to in. Ale la special song. O sa ne wa langona lava le fa ungale li ne afi. Ya. Ele o se vingo se tangata vingo tamak. Se wa fia pes se wa fia. Ya ina pese ya. Lala mai lala, faftai lava. Excuse me. When you finally make your entrance to that city of Jasper's walls and bright gold avenue, and behold all its beauty and its splendor. Remember just one request I made of you. Look for me. Oh, I will be there too. I realize when you arrive, there would be so much to view. And if you've been there 10,000 years, a million, maybe two, look for me, for I will be there too. When I go down to our list of first things, there's no questions. We like to see all our loved ones waiting for me. And when you share all the story to the last ones, and they will ask of how you made it through. Look for me as I will be
Swafa Yesu. Amen. Tina ya salu ya molon sao tawa ya vala watu Samsoni mamea ya setasi foi olo otumailon tawau ya idene fiafi ya kele yo suitale ni ol tanto wotuno ya olo tanto fatasi ai temnei Te lava mo lava noa. Ia o te fia usuina le pese leo. Na ia tu ua. Le mamalu i le lang. Na ia tu ua. Tua de mamalu ile langi wailo afoi lona tanunga ole maunga tufua gorokota ia tuai mau alona ola pe ana fai ele ole alo valena o ama tu le sabi este fetu ole la se manu e felele ai be ana fai ele ole alo falena bo se tala fa falmo ele lagi be se langona fa ape nei be ana fai ele ole lo falena ile otina ia manatua pangota nailona autafa na ya fetalai maia lo faifo na ia avelea o ia ile paradise be ana fai ele ole lo falena o ma tu le sabi le se fait tout ole lagi le ai se manu e felele be ana fai ele ole alo falena bo se tala fa apango le lagi le se langona fa ape nei be ana fai ele ole lo falena se langona fa ape nei pe ana fai ele ole lo falena
Ia, se mai se patu patele, ia, morsao taua, ia, tamai ia Samsoni. Ia, o te lopa au ngase foi le malu o le tanto wa fia le ne fiafi, ia, Paul nei o le vaenga foi o le porkalame, ia sa fa penao na mauma ia pe ia le tapua inga. Ia, o na manatu lea, nei lava fiafi ma le tanto maptanga, ia, e mātou te asuaso atu vai manu i puenga. Ia, tele a foi pesenga matua i leo o. Ia, e leva foi se tautai, ia, e atoa ia i liu na vaa. Ia, e whale tonu tangata. Ia, lea foi se upu asala pe la vale, ia, pe le pa o le leisa mātou whaamtalanga, ia, o le nau lava foi, ina ia maua, ia, se wha moe mātango fie. Ia, mori atu le anganga whaatai whai eilo leo whaatau waa e whai masui ia le AIGA MUSIKA ia e whaaftaia ia le paia o Samoa ia i loto titi whaitama ia ma le longolongoina ia o le nei whaamoe moe. Ia mo i lantou fo'i e le fia ia mātou te talo atu o mea lava ia le atua ia tātou e tasi e tātou ia e le toe se ni ngana ia po ni lanu ele fai longa lanu ai tātou ia tātou o mailo le fale o le atua ia tātou te fina ngalo fo i fale atua ia ai o le nei afia fi o tātou taunu mai i si ui ai o le au fa ilo ma fa la wiloa ia le unga watasi ai ia tātou famasino ia e te talo foi e le mua umaniva ia e peia o upu e masani ai. Ai aua nei mutai lou tau mawhai i lauta leni. Awa e toi oso fo i le la. Ia o kako ua musu ke rea e rea koe na upu e oso fo i le la, e oso fo i le la. Ai e iai malama mo oe ma lauta leni. Aua nei e wha vai ai pea wha pea o le a ele au sia le semi-final. Tātou sui mo mua au sawantu, tātou semi-final le aso ataiao. Jarian Silva. O le sia tātou sui e so atu iai, tamaitai o Ruana Selau. O le si sui e so atu iai, Sonia Marina Sue. O le si sui e so atu iai, LJ Seal. O le si sui e so atu iai o Praise. Ia. O le sunga ia SJ. Sui malo. Tapusoa lilo mai ava. Falava matafeo. Ana Kolio. Elia Lolouta. Maltato Sui Mulmuli Tangaloa. Kirsome. Ea, pe ana utalo atu. Asu atu vai malu I puenga o le afoi se mea ua. Mawhai e le whamasino, I le nei e fiafi mo I tātou, I e fale o le atua, so tau fina ngalo. Ia ai o se I ungana, ia mai de la tofu I whamasinonga, ia e malu ave fale ai, ia so tau fina ngalo. Ia, o sa mātou whamtalanga lea, alo whangia e le atua, to taimi o tutoi o le nei e fiafi, ia tala foi le fili ia iai le anga le lei o le atua, I le toi tali watu, ia AIGA, ia maota fo I malawa ia ai tātou toi wheiloa ia I le tai au aena I le lofa ma le anga le lei o le atua soifua mai manuia.
rise up. I have suffered an issue of blood for 12 years. And I knew if I could just touch my clothes, that I would be whole.
faith hath made thee whole. Go in peace, and be whole of thy plague. Crisp. Light and refresh. Oh. It's fresh, exciting. It's so exciting. Dude, what?